Первое орудие к бою! Ориентир правее прицел! Со ӧні смертник вӧлӧма. Связь! Со ӧні смертник вӧлӧма. Связь! Связь! Гашкӧ, найӧ погибнитісны. Вӧчны, мый вӧчны. Связь! Связь! Ыджыд тупӧсь кодь нимтӧм гӧгрӧс мыльк. Сійӧ некымынысь вуджліс киысь киӧ. Ӧні сэні вӧліны немецъяс. Лун и во ёнмӧдісны позицияяссӧ. Миян гвардейскӧй пехотнӧй полкса командир, полковник Пасько, аслас разведчикъяскӧд да артиллеристъяскӧд лун-мӧд следитіс сы бӧрся, но тӧдмаліс противниклысь огневӧй точкаяс да думайтіс, кыдзи эськӧ бӧр босьтны мыльксӧ ичӧтджык воштӧмъясӧн. А босьтны сійӧс колӧ вӧлі быть. Сы вӧсна мый тайӧ мылькйыс босьтіс ыджыд тӧдчанлун не сӧмын полклӧн, но и дивизиялӧн оборонаын. Тайӧ мыльк вывсяньыс тыдаліс гӧгӧр ылӧдз. Веськыда атакуйтны, гӧгӧрвоана, лоӧны уна воштӧмъяс. Пасько думайтіс, думайтіс и шуис наступайтны огневӧй вал бӧрся. Аслас мӧвпъяс йылысь сійӧ висьталіс дивизияса командирлы. И сійӧ ошкис полковниклысь плансӧ да отсӧг вылӧ сетіс быдса гаубичнӧй полк да реактивнӧй миномётъяслысь, «Катюшаяслысь» дивизион. Асывнас ыджыд вына ён артиллерийскӧй подготовка бӧрын Пасько мӧдӧдіс наступлениеӧ полкысь кык батальон, пулемётнӧй, миномётнӧй ротаяс. Мӧд батальонса коймӧд ротаыскӧд тшӧтш огневӧй вал бӧрся муніс аслас разведчикъяскӧд да связистъяскӧд гаубичнӧй батареяса командир капитан Истомин. Наступайтісны сідзи, кыдзи и вӧлі думыштӧма, огневӧй вал бӧрся. Артподготовка дырйи батальонъяс босьтісны атакаӧ петан рубежъяс. Сигнал серти артиллерия вӧчис шковгысь снарядъясысь дорвывбиа визь, пехота муніс атакаӧ тайӧ шковгысь снарядъясыс бӧрся 70–100 метраысь неылнаджык. Кӧть и сьӧкыда, но мыльктӧ век жӧ вӧлі босьтӧма. Гитлеровецъяс бӧрыньтчисны асланыс важ дасьтӧм позицияяс вылӧ, но коді вӧлі ӧти ыджыд сикт дораныс мыльксяньыс километра кымын ылнаджык. Мыльксӧ босьтӧм бӧрын нин сылӧн разведчикъяс аддзисны миян пушкаӧн пазӧдӧм немецкӧй блиндаж. Войнас разведчикъяс сійӧс вӧчисны выль ног. Дзик мӧдарӧ бергӧдісны амбразурасӧ. Югдіг кежлӧ наблюдательнӧй пункт, НП, вӧлі дась. Ӧні колӧ вӧлі виччысьны, мый немецъяс оз кутны миритчыны выгоднӧй мыльк воштӧмнас да кутасны зільны бӧр босьтны сійӧс, контратакуйтны. Сідзкӧ, колӧ кутчысьны. А кор миян вуджасны бара наступлениеӧ, полкын эз тӧдны. Ӧні сідзи и лои. Мыйӧн югдіс, миномётнӧй да артиллерийскӧй батареяяс кутісны сизьдыны мыльксӧ сідзи, кӧть юртӧ эн лэпты. Ылӧ лыйсис немецкӧй артиллерия, лыйліс миян тылӧ, корсис миянлысь батарея. Капитан Истомин пукаліс немецкӧй улӧс вылын да синсӧ вештывтӧг видзӧдіс стереотрубкаӧ да висьталіс вычислительлы аддзӧм цельяслысь координатъяс. Недыр мысти комбат заводитіс нуӧдны выль цель кузя пристрелка. Первой лыйсис сӧмын ӧти орудие. Мукӧдъяс виччысисны команда. Тані наблюдательнӧй пунктын бура кылӧ орудиеяслӧн уктӧмыс. И здук мысти НП весьтті шувгӧмӧн поткӧдӧ сынӧдсӧ да лэбӧ противниклӧн сьӧкыд снаряд. Противниклӧн позиция вылын найӧ грымӧдӧны-потласьӧны, а кын сьӧкыд муыс сявкнитӧмӧн кайӧ вывлань да разалӧ. Блиндажын кӧбрӧгын моз кӧдзыд, уль, руа. Немецъяслӧн татчӧ кольӧма ичӧтик кӧрт пач, но луннас ломтыны оз позь. Фашистыд пыр жӧ казялас. Амбразура пыр весиг бинокльтӧг тыдалӧ немецкӧй окопъяс, пулемётнӧй точкаяс, миномётлӧн окопъяс. Налӧн окопъяс сайын сулалӧ ыджыд сикт, кӧні корсюрӧ котралӧны ӧтарӧ-мӧдарӧ немецъяс. Сутки чӧжӧн капитан Истомин удитіс пасъявны карта вылас прӧтивниклысь уна цель. Нуӧдны на кузя пристрелка. Но главнӧй сьӧкыд уджыс сылӧн вӧлі водзын. Выль наступленньӧдз сылӧн батареялы пуктӧма мог пӧдтыны немецъяслысь ылӧ лыйсьысь батареясӧ. Тайӧ батареяыс ӧні чӧв олӧ, но пристрелкасӧ нуӧдіс асланыс передньӧй край кузя, немецкӧй передньӧй край кузя. Мыйла сідзи вӧчисны, Истомин, дерт, важӧн гӧгӧрвоис. Кор миян пехота пырас налӧн позиция вылӧ, немецкӧй позиция вылӧ, батареяясыс кутасны гыбӧдны на кузя, миян кузя, медым бырӧдны найӧс. Миян артиллеристъяс важӧн нин тӧдмалісны налысь тайӧ тактикасӧ и зілисны регыдджык тӧдмавны да корсьны вражескӧй огневӧй позицияяс. Да ӧні сідзжӧ. Истомин тӧдіс нин налысь координатъяссӧ. Дивизионса командир сувтӧдіс сы водзӧ мог. Буретш сійӧ здукас, кор немецкӧй батареяяс заводитасны лыйсьыны, Истоминлы колӧ аслас батареялысь став би вынйӧрсӧ веськӧдны сы вылӧ, медым пыр жӧ пӧдтыны сійӧс. Нёльнан орудие пристреляйтӧм бӧрын комбат сетіс отбой команда да боецъяслы тшӧктіс ӧбедайтны. Старшина буретш сэки вайис НП сёян-юан. Комбат ачыс сёйтӧг водіс нар вылӧ. Колӧ вӧлі неуна кӧть шойччыштны. Но шойччыштны сылы эз удайтчы. Разведчик Полин, кодӧс комбат ыстыліс батареяӧ гранатаясла, вайӧдіс блиндажӧ кутшӧмкӧ тӧдтӧм мортӧс. Сійӧ вӧлі дӧмаса важ гын сапӧга, киссьӧм ыж купася, юр вылас важ пелюк. Коді видзӧдлас сы вылӧ, пыр жӧ гӧгӧрвоас, мый паськӧмыс оз лӧсяв сылӧн чужӧмыслы. Чужӧмыс сылӧн гӧгрӧс, шыльыд, мича бритӧма. Лӧсталӧ кумачӧн. Еджыд синкӧм улас быттьӧ дзир йылын бергалӧны ӧтарӧ-мӧдарӧ вижоват синъяс. — Капитан ёрт, задание пӧрті олӧмӧ. Вайи ноптыр лимонка, а тайӧс, — индіс дядьӧ вылас. — Рас кысь куті? Телефон провод серти мунӧ батареялань. Капитан бӧр чеччис, кӧдзыд ваӧн тільыштіс чужӧмсӧ, чышкысис, сэсся матыстчис пӧвъясысь тувъялӧм пызан дорӧ. Видзӧдліс тӧдтӧм морт вылӧ да юаліс: — Коді тэ? Мый тэ тані миян позицияяс вылысь корсян? Тӧдтӧм морт чӧв оліс. Капитан бара юаліс: — Коді тэ? — Роч. — Немеч? — Ме роч. Муна вӧлі мӧд сиктӧ ныв дорӧ. Буретш сэки пырис Полин, коді петаліс разведчикъяс дінӧ ӧбедайтны. Сійӧ кыліс бӧръя кывъяссӧ тӧдтӧм мортлысь: — Эн сӧр, сиктас нуӧдӧ бур туй! А тэ мыйла сэні эн мун, а со бин лым пытшті? — горӧдіс Полин. — Командир ёрт, да тайӧ дядьӧ со эсійӧ сиктсьыс. Полин индіс немецкӧй позициялань. — Да тайӧ староста, ми тайӧс ӧтчыд кыйлім нин, но сэки эз сюр. Пиыс полицейскӧй. Сиктса бабаяс курыд синмӧн бӧрдӧны та вӧсна, кыкнанныс бая-пиа звер кодьӧсь. — Ме тэнсьыд медбӧръяысь юала! — кобураысь пистолетсӧ кыскигӧн горӧдіс Истомин. — Да, да, ме висьтала. Менӧ мырдӧн ыстісны татчӧ, мун пӧ тӧдмав, кӧні пӧ сулалӧны орудиеясыс. Тэнӧ пӧ нинӧм оз вӧчны, кӧть и кутасны. Со кыдзи пасьтӧдісны. Ме ордын офицеръяс олӧны, сэні кутшӧмкӧ штаб ли мый ли. Ради бога, Ен могысь энӧ виӧй менӧ, сиктсаяслы ми лёксӧ нинӧм эг вӧч, ме абу мыжа. Комбат чӧв оліс, кывзіс. Сэсся матыстчис стереотрубка дорӧ да веськӧдіс сійӧс сикт сайӧ, сикт дорас. Сэсся корис ас дорас дядьӧӧс да тшӧктіс: «Со тіян сиктыд. Он кӧ пӧръясь, видзӧдлы да висьтав, кӧні тіян керкаыд». Дядьӧ матыстчис стереотрубка дорӧ да чуймӧмӧн горӧдіс: «Ой, кутшӧм матын! Ой, со сикт шӧрас ыджыд керкаыс, ӧшинь улас кык кыдз пу». «Ӧти пу йылас скворечник?» «Да». Истомин нюммуніс аслыс. Тайӧ скворечникыс вӧлі сылӧн мӧд ориентирӧн. Капитан вештіс сійӧ стереотрубка дорысь, ачыс копыртчис окуляр дорӧ, здук мысти сетіс команда: «Первое орудие к бою! Ориентир правее, прицел! Три снаряда фугасными! Беглый огонь!» Куимнан снарядыс веськаліс стӧча, керкаыс места вылас эз вӧв. Сэтысь кайис тшын сюръя. Комбат корис дядьӧӧс видзӧдлыны, но сійӧ эз матыстчы. Сідзи гӧгӧрвоис, кытчӧ лыйис капитан. Дядьӧ бӧрдіс. Капитан тшӧктіс разведчикъясӧс нуӧдны сійӧс полк штабӧ. Найӧ мунісны. Прӧтивник содтіс лыйсянӧдсӧ. Ӧні мыльк кузя лыйлісны не сӧмын миномётъяс, но и артиллерия. Корсюрӧ шыасьліс и ылӧ лыйсысь немецкӧй батарея. Лыйсис торъя квадратъяс кузя, тыдалӧ, пыр на корсис огневӧй позиция. А минаяс шпочӧдчисны пыр матынджык и матынджык комбатлӧн наблюдательнӧй пункт дорын, но капитан та вылӧ эз видзӧд. Сійӧ виччысис дивизион штабысь вычислительясӧс, кодъяс ваясны тӧдмалӧм цель кузя стӧчмӧдӧм координатъяс. Гашкӧ, аски, гашкӧ, аскомысь, ещӧ аскомысь заводитчас выль наступление. Сэк кежлӧ колӧ лоны дасьӧн. Минаяс то матыстчылісны НП дорӧ, то бӧр ылыстчылісны огневӧй позициялань. Звонитіс батареяын старшӧйыс, лейтенант Зимин, мый ӧти немецкӧй снаряд матӧ уси окоп дорӧ да аж осколокнас веськаліс машина моторӧ. И сёрниыс друг пори. Батареякӧд йитӧдыс воши. «Связь!» — горӧдіс Истомин. Телефонист уськӧдчис блиндажысь, но муртса на сійӧ кавшасис бруствер вылӧ, немецкӧй миналӧн осколокыс сатшкысис кокас. Телефонист бӧр шлифтіс усис кокас. Сійӧ кӧсйис сувтны кок йылас, но гора ойысліс да лёзліс уси. «Связь!» — мӧдысь горӧдіс капитан. Уськӧдчис мӧд телефонистыс, коді вӧлі кӧрталӧ ёртыслысь ранитчӧм коксӧ. Но и сылы удайтчис кыссьыны сӧмын 130 метра ылнаӧ. Немецкӧй минаыс сійӧс суис да чашйис косянь. Телефонистъяс тані сэсся эз вӧвны. Блиндажын вӧлі сӧмын комбатлӧн связнӧйыс. Капитан видзӧдліс сы вылӧ. Сійӧ вӧлі ар 20-а кымын томиник, коми зон Алексей Канев. Комбатлӧн земляк. Найӧ кыкнанныс вӧлі Сыктыв вожысь. Ӧтчыд, кор Алексей вайис капитанлы доппаёк, воисны сёрни асланыс сикт йылысь. Алексей сэки гарыштіс комбатлы: «А тӧданныд, капитан ёрт, ми тіян Веняыдкӧд Мизинын ӧти классын велӧдчим». «Да?» — сӧмын шуис капитан, сы вӧсна мый сылӧн Веня пиыс эз нин вӧв ловъя. Усьлі 45-ӧд воын Ленинградскӧй фронт вылын. Сылы зэв неокота вӧлі вӧрзьӧдны важ дойсӧ. Да и сійӧ ачыс эз вӧв ёна сёрниа. Кор Алексей веськаліс тайӧ батареяас, первойсӧ сійӧ вӧлі вычислительнӧй отделениеын. Найӧ регыд нин тӧдмалісны, мый землякъяс. А кор погибнитіс комбатлӧн связнӧйыс, Истомин босьтіс Алексейӧс сы пыдди. Алексей сьӧлӧмсяньыс радейтіс комбатӧс. Зілис быдтор вӧчны сы моз жӧ, весиг ветлӧдлыны сы моз. Ӧти видзӧдласыс серти гӧгӧрвоис сылысь кӧсйӧмсӧ, корӧмсӧ. Капитан Истомин эз вӧв кадровӧй офицерӧн. Войнаӧдз сійӧ уджаліс учительӧн Сыктыв вожса ӧти сиктын. Армияӧ босьтісны война заводитчӧм бӧрын коймӧд луннас. Курсъяс помалӧм бӧрын сійӧ вӧлі вычислительнӧй взводса командирӧн, а во саяс нин командуйтіс батареяӧн. Командир сійӧ вӧлі стрӧг, но веськыд. Та вӧсна салдатъяс радейтісны сійӧс. Ёна пыдди пуктісны, эз ӧтдортчыны сыысь. Шуны кӧ нин, найӧ кыкысь нин мездылісны сійӧс смерть шамырысь. Ӧтчыд кыскисны ӧдва ловъяӧс пазалӧм блиндажысь, мӧдысьсӧ сотчысь керкаысь, кӧні вӧлі сылӧн наблюдательнӧй пунктыс. Алексей зумыда воськовтіс комбатлань да прӧстӧ, не устав серти, шыасис сы дорӧ: «Позьӧ меным?» Капитан Истомин нинӧм эз удит шуны, Алексей тэрыба бергӧдчис да котӧрӧн петіс блиндажысь. Мунігмоз нин горӧдіс разведчикъяслы землянкаӧ, мый НП-ын комбат колис ӧтнасӧн, мед кодкӧ мунас да пуксяс телефон дорӧ. А Алексей, буракӧ, чужлӧма шудаӧн. Везитӧ сылы. Кор сійӧ петіс наблюдательнӧй пунктысь, участокыс вӧлі лӧнь. Немецъяс бисӧ вуджӧдӧмаӧсь шуйга фланг вылӧ, кӧні оборонасӧ кутіс мӧд батальон. Телефон проводсӧ киас кутіг, Алексей котӧртӧ, усьлӧ, чеччӧ да бара котӧртӧ водзӧ. Шуйга пельпомас ӧшаліс аппарат, а веськыд пельпомас ӧшӧдӧм тыр катушкаыс сьӧкыда дзенӧдіс мышкуас. Ывлаыс кӧдзыд, но Алексейлы жар, ньылӧмыс шорӧн визувтӧ мышкуӧдыс. Друг проводыс мыні-кисис. Со кӧні орӧма. Миналӧн осколокыс орӧдӧма, шуис аслыс. Сэсся корсис проводыслысь мӧд помсӧ, йитіс, гартіс изолентаӧн. Киас пӧлялыштӧм бӧрын кисӧ сюйис пась пиджӧгас да капралыштіс сэні. Сэсся, медым прӧверитны линиясӧ, ачыс йитчис да кутіс зуммеритны. Шыасис наблюдательнӧй пункт, но сёрнитіс эз комбат, а кодкӧ мӧд. Алексей ачыс гӧгӧрвоис, мый комбат дорас ыстіс разведчикъясӧс. Кӧнкӧ на пиысь кодкӧ и пукалӧ телефон дорын. Но мыйта кӧть эз горзы «Фиалка», тайӧ огневӧй позывнӧйяс, сійӧ эз шыась, чӧв оліс. Сідзкӧ, кытӧнкӧ водзын ещӧ ӧтилаті орӧма. Шыасис комбат да тшӧктіс Алексейлы мунны водзӧ, кыдз позьӧ ӧдйӧджык. Алексей уськӧдчис водзӧ, весиг эз видзӧдлы бӧр вылас. Друг сійӧ кыліс миналысь шутъялӧм шысӧ. Алексей уськӧдчис муас, чужӧмнас ляскысис му бердас да сьӧкыда лолаліс. Неуна куйлыштіс, шойччыштіс да бара уськӧдчис водзӧ. Котӧртіс, котӧртіс да бара сунгысис муас. Минаяс ли, снарядъяс ли ӧні шковгисны то бӧр вылас, то водз вылас, то бокъясас. Тайӧ абу минаяс, а орудиелӧн осколочнӧй снарядъяс. Миналӧн воронкаыс ичӧтджык. Лыйсьӧны пыр ӧтмоза, неуна коставлӧмӧн. Тыдалӧ, ах, тыдалӧ, корсьӧны миянлысь коммуникацияяс да батареяяслӧн огневӧй позицияяс, думыштіс Алексей. Друг грымӧбтіс сы бокын матын. Кор сійӧ воис ас садяс, первой гӧгӧр видзӧдаліс. Тыдалӧ, взрывыс шыбитӧма сійӧс бокӧ. Пельясас гора чунгис. Бокынджык тыдаліс ыджыд сьӧд гӧп, му гӧгӧръясыс тупкӧмаӧсь матігӧгӧр еджыд лымсӧ сьӧд муӧн. Алексей пуксис, видліс ассьыс ки-коксӧ. Первойсӧ думыштіс, мый сійӧс чорыда ранитіс, но киясыс вӧліны дзоньӧсь. Ыджыд дойыс некӧн эз кыв, сӧмын мышкуыс ёнтіс. Алексей мездысис катушкасьыс, пуктіс сійӧс ас бокас орччӧн да арыштіс синъяссӧ, чуймис. Со мый вӧлӧма! Катушка тэ менам, катушка! Тэ менсьым смертьӧс ас вылад босьтӧмыд! Видзӧд тэ, гадыд мый вӧчӧма! Катушкасьыс проводсӧ вӧлі джынвыйӧн орлӧдӧма, быттьӧ нарошнӧ пуртӧн вундӧма. Тыдалӧ, ыджыд ён осколок веськалӧма. Вот тайӧ да. Со кӧні смертьыд вӧлӧма, — ас кежад сёрнитіс Алексей. Кутшӧма сійӧ мудзис, Мыйта мучитчис, терпитіс, а медся ыджыд лёкыс со кытчӧ суис. Мый вӧчны? Сылӧн аслас тӧдлытӧг тюрӧбтіс синваыс. Сэсся турдӧм кияснас кутіс разьны катушкасӧ да перъявны орӧм проводъяссӧ. Пукалігас сылӧн пӧр кӧдзаліс мышкуыс, кынмисны киясыс, но уджавны колӧ. Сы пыдди некод оз вӧч. Сійӧ пӧляліс кисӧ, сюйліс пась питшӧгас да чабраліс. Сэсся гач зепсьыс перйис перочиннӧй пурт да заводитіс весавны провод помъяссӧ да йитлыны найӧс. Уна кадыс коли, сійӧ, дерт, оз тӧд. Кисӧ шонтӧм бӧрын йитӧм местаяссӧ заводитіс гартлыны изолентаӧн, но лентаыс бырис. Мый вӧчны, мый вӧчны? Сэсся перйис индивидуальнӧй пакет да бинтнас кутіс гартлыны йитӧмъяссӧ. Кор помаліс тайӧс, Алексей пӧр гартіс проводсӧ катушкаас. Сувтіс, неуна чеччалыштіс кок йылас, сэсся катушкасӧ волысаліс веськыд пельпомас, а аппаратсӧ шуйгаас. Босьтіс киас линия проводсӧ да уськӧдчис котӧртны водзӧ. Ӧні котӧртіс эз нин веськыда, а кытшъясӧн. Но проводыс кисьыс бара усис. Сійӧ бергӧдчис, корсис проводсӧ, чабыртіс кияс да сідзи кутіс котӧртны. Регыд мысти проводыс бара ори. Ох, а мӧдар помыс кӧть кутшӧмаӧсь корсьӧ сюр. Сэки Алексей йитіс аслас катушкалысь проводсӧ. Но тырмас оз. Колӧ тырмыны, батареяӧдз колӧ лоны абу нин ылын. Да и кӧнкӧ локтӧны сылы воча. Ывлаыс век на ыджыдаліс кӧдзыд. Чушкис чизыр тӧв, но Алексей кӧдзыдсӧ быттьӧ эз кыв. Сійӧ ӧні думайтіс сы йылысь: регыд локтас батарея, сэні шонтысяс, юас пӧсь-пӧсь чай да бӧр мунас наблюдательнӧй пунктӧ комбат дорӧ. Но сійӧс суис выль неминуча. Сійӧ локтіс тӧдса ичӧтик ю дорӧ, кодӧс наступайтігас вуджисны йи вывті, а ӧні... Ӧні юыс вӧлі восьса километра кымын улын и вылын. Юас бовъялісны сӧмын ичӧтик йи пластъяс. Тыдалӧ, немецкӧй артиллерия чорыда тані уджалӧма. Юыс кӧть и векньыд, но век жӧ ю. Восьса, и сійӧ лои Алексейлы бара мытшӧдӧн. Быттьӧ немецъясыд нарошнӧ потшӧмаӧсь сылы туйсӧ. Кытшовтны кӧ, ковмас вель ылӧдз. Улӧдз лэччыны либӧ вылӧ кайны, сэки батареяӧдз проводыс оз судз. Ох, локтӧны оз меным воча. А гашкӧ, найӧ погибнитісны. Мый вӧчны, мый вӧчны? Кымынӧдысь нин талун юаліс Алексей. Алексейлы уси тӧд вылас, кыдзи сійӧ торйӧдчис комбаткӧд. Капитан, дерт, сы пыдди вермис ыстыны любӧй разведчикӧс. Сэки эськӧ сылы лои янзим ёртъясыс водзын. Видзӧд пӧ, комбат аслас борд улас видзӧ ассьыс земляксӧ. Ӧні сійӧ асьсӧ весиг ошкис, мый вӧзйысис ачыс да вермас веськыда видзӧдлыны синмас и комбатлы, и ёртъясыслы. Думайтны нинӧм. Колӧ водзӧ мунны. Алексей корсис кузь бедь да лэччис берег дорӧ. Сэні неуна сулалыштіс, разьыштіс катушкалысь проводсӧ, сэсся видзӧдліс ю вылас. Артыштіс, кыдзи вуджны. Ковмас чеччавны пласт вылысь пласт вылӧ. Алексей йӧткыштчис да чеччыштіс матысса пласт вылӧ. Сійӧ пӧлыньтчис, но Алексей удитіс чеччыштны мӧд вылӧ, коймӧд вылӧ. Гын сапӧгыс сылӧн пыр жӧ йизис, лоис вильыд. Юыс абу паськыд, но джуджыдӧ. Со берегыс матын нин, воськов куим-нёль. Алексей чукӧртіс став вынсӧ да чеччыштіс водзӧ, но пластыс вӧлӧм мичӧд да эз кут сійӧс. Пластыс пӧлыньтчис, и Алексей вильдіс да бузгысис ваас. Йиа ваыс сотыштіс сійӧс быттьӧкӧ пуан ваӧн. Кор сувтіс кок йылас, ваыс сылы лои морӧсӧдзыс. Первой корсис шапкасӧ, слава богу, сійӧ абу на ёна удитӧма кӧтасьны. Сэсся йиторъяссӧ кияснас вешталіг, Алексей писькӧдчис береглань. Дзик берег дорас йиыс вӧлӧм дзонь, и сійӧ гыжъясиг-парсъясиг, но век жӧ кайис берегас. Сы шуд вылӧ берегыс вӧлі ляпкыд. Сылӧн чунь помъясьыс петіс вир. Кайис берег вылӧдз да бать куз дорӧ, кытчӧдз тӧлыс эзжык веськав, водіс гатшӧн, лэптіс кокъяссӧ, медым лэдзны гын сапӧгъясысь васӧ. Сэсся чеччис, зэлӧдіс проводсӧ да кӧрталіс бать кузтас, мед сійӧ эз вӧй ваас, да мӧдӧдчис водзӧ. Восьлавны вӧлі сьӧкыд. Паськӧмыс лои дзескыд. Сійӧ йизис, эз кут куснясьны. Быд воськолын сійӧ чегъясис да зурӧдіс яяс, быттьӧ ёсь пуртӧн. Алексейлӧн дзикӧдз быри эбӧсыс, вильдіс да уси. Кӧть-кыдз эз зіль сувтны, но эз вермы. Тадзи сійӧс аддзисны батареясянь воча воысь связистъяс. Найӧ, дерт, пыр жӧ гӧгӧрвоисны, мый лои Алексейкӧд. Кыдзи Алексей веськаліс батареяӧ, омӧля помнитӧ. Кыскисны сійӧс быттьӧ йи ёкмыльӧс плащ-палатка вылын. Но бура помнитӧ, мыйӧн пыртісны сійӧс ыджыд да шоныд землянкаӧ. Сійӧ пыр жӧ грымгысис-усис, быттьӧ шыбитісны сійӧс йи ёкмыль мозӧс. Пӧрччӧдӧм йылысь сёрниыс эз мун, кыдзи эськӧ ӧдйӧджык мездыны йи пытшсьыс. Кодкӧ вайис ыджыд пурт да заводитіс вундавны паськӧмсӧ, тадзи перйисны йи пытшсьыс. Жара ломтасис кӧрт пач, старшина пыр жӧ вайис выль кос паськӧм. Батареяын старшӧйыс лейтенант Зимин тшӧктіс старшиналы кӧть кытысь, а судзӧдны спирт. Регыд мысти старшина вайис спиртсӧ. Бур! Старшиналӧн век быдтор запасас эм. Санинструктор яй сотчытӧдзыс зыраліс гӧгӧр, сэсся пасьтӧдіс кос паськӧмӧ. Старшина ачыс стӧкан джынсьыс унджык спирт кисьтіс вомас. На, ю шонтысь, сӧмын эн висьмы. Вомас кисьтаглі, шуаліс сійӧ. Сэсся водтӧдіс нар вылӧ да ёна шебраліс. Алексейӧс вайӧдӧм бӧрын лейтенант Зимин пыр жӧ звонитіс комбатлы да висьталіс Алексей йылысь. Но сійӧ нинӧм эз шу. Эз чуймы, быттьӧ ставыс сідзи и колӧ. Сійӧ сэк жӧ сетіс команда: «Батарея, к бою!» Да и дивитны сійӧс таысь эз позь. Сылӧн кадыс эз вӧв. Немецъяс танкъясӧн уськӧдчӧмаӧсь контратакаӧ. Колӧ вӧлі водзсасьны, не лэдзны найӧс мыльк вылас, а то ставыс вӧлі бы весьшӧрӧ. Передӧвӧйын мый вӧчсис, тасянь эз тыдав, но став сертиыс тӧдчис, мый сэні эз вӧв кокни. Час 2-ӧн мысти ставыс бӧрлӧнис. Фашистъясыс бӧр лои вӧтлӧма асланыс позиция вылӧ. Но тайӧн, колӧ чайтны, эз помась. Фашистъяс оз лэдзчысьны. А гашкӧ, гырысьджык вынъясӧн уськӧдчасны бара. Землянкаӧ шонтысьны пырисны батареечьяс. Накӧд тшӧтш лейтенант Зимин. Пыриг моз сійӧ и горӧдіс: «Кыдз нин мый миян геройным?» А со нар вылас чискӧ узьӧ, кодкӧ вочавидзис сылы. Но Алексей шыасис ачыс: «Тані ме, лейтенант ёрт!» Да юрсӧ кыпӧдіс вылӧ. «Но, кыдз мый, бӧр ловзин?» «Ловзи, буракӧ». «Наблюдательнӧй пунктӧ верман мунны?» «Но дерт жӧ, верма». Комбат рация корис. Сійӧ надёжнӧйджык пӧ. Со ме вайи боепитание взводысь, радистыс сэні нин. Эм рация нуны? Нар вылысь чеччигмоз горӧдіс Алексей. Сы вылын ӧні ставыс вӧлі выль. И гимнастёркаыс, и гачыс, и гын сапӧгыс, и весиг шапкаыс. Пасьыс неуна вӧлі ыджыдджык, но нинӧм. Аттьӧ старшиналы, сійӧ зільӧма. Сійӧ пельпом вылас ӧшӧдіс рация, прӧщайтчис ёртъясыскӧд и петіс землянкаысь. Сыкӧд тшӧтш НП муніс выль телефонист. Кор локтісны ю дорас, эз нин кутны веськыда лэччыны. Вуджисны важ чорыд йи вывті, сэсся бӧр локтісны провод дорас. Телефонист мунігмозыс видзӧдаліс проводыслысь йитӧмъяссӧ да бинта гӧрӧдъяссӧ вежлаліс изолентаӧн. Регыд мысти рӧднӧй гаубицаяс бара заводитісны частӧя гыбйӧдлыны. И на юр весьтті шувгӧмӧн тӧвзисны снарядъяс. Буракӧ, немечлӧн оз пукавсьы места вылас. Алексей Каневлы сьӧлӧм вылас вӧлі долыд. Сійӧ тэрмасис наблюдательнӧй пунктӧ аслас комбат дорӧ, медым доложитны сылы сетӧм приказсӧ олӧмӧ пӧртӧм йылысь.